Bonjour mes petits flocons et bienvenue sur la chaîne. J'espère que vous allez bien. Cette semaine, on fait le tour des faux raccords que l'on peut voir dans le classique du Roi Lion. Mais avant, je vous invite à vous abonner et à partager la chaîne autour de vous. Allez, générique. Dans la chanson « L'histoire de la vie », quand Rafiki met la peinture sur le front de Simba, juste au-dessus de ses yeux. Quand il met ensuite la poussière sur Simba, la peinture est beaucoup plus haute. Toujours dans cette chanson, lorsque Rafiki présente Simba aux animaux, on peut voir que de base, il y avait 3 éléphants. Et lorsque ceux-ci s'agenouillent, il ne reste plus que 2 éléphants. Dans la scène de Zazu, Mufasa et Scar, à un moment donné, Zazu se trouve entre les pattes de Mufasa. Et les 2 secondes qui suivent, on voit très nettement que Zazu a avancé. Dans la chanson, le rapport du matin. Si vous faites bien attention, Simba a perdu ses moustaches, mais il les avait avant et les retrouve aussi après. Dans la scène où Simba va voir Scar, et celui-ci lui parle du cimetière des éléphants. L'intérieur des pattes de Scar passe d'une couleur marron coupée de beige à une couleur toute marron la scène suivante. Dans la chanson « Je voudrais déjà être roi », à un moment donné, on retrouve Zazu entre Nala et Simba. Et regardez bien les reflets dans l'eau. Zazu n'y est pas, toujours dans cette même scène. Nala a ses pattes dans l'eau, mais la seconde d'après, elles sont sur la terre comme par magie. Toujours dans cette chanson, au moment où Zazu a peur de se faire fouetter par les zèbres. Regardez son ombre, a dû prendre peur elle aussi, car elle disparaît dans la seconde. Lorsque la pyramide d'animaux s'écroule, on peut voir un éléphant tomber sur un oryx. Mais revenons un peu en arrière. Les éléphants sont en bas et les oryx en haut. C'est donc impossible. Lorsque Simba et Nala se chamaillent et que Nala prend le dessus, ses pattes sont posées sur le torse de Simba. Et la seconde d'après, elles sont posées sur ses pattes. Dans la scène du cimetière des éléphants, lorsque les hyènes attrapent Zazu, on voit clairement que celles-ci ont 3 doigts et 1 pouce. Mais quand Banzai essaye d'attraper Simba après la mort de Mufasa, celui-ci a 4 doigts, toujours dans cette scène. Quand Simba vient en aide à Nala, celui-ci griffe Chenzi. Mais à la fin de la scène, les marques de griffes ont disparu. Quand Mufasa attrape les hyènes et les plaque au sol, on peut voir ses pattes près des oreilles des hyènes. Mais dans la seconde qui suit, ses pattes sont plus au milieu des hyènes. Pendant la bousculade, la branche à laquelle s'accroche Simba change de forme entre les plans. Quand Simba rencontre Timon et Pumba, à un moment donné, Timon se trouve à côté de Simba. Et dans le plan qui suit, Timon a disparu. Dans la chanson Hakuna Matata, lorsque la scène est sur Pumba à la rivière, celui-ci a les pattes hors de l'eau. Mais dans la seconde qui suit, boum, ses pattes sont tombées dans l'eau. Toujours dans cette scène. Et regardons plutôt l'éléphant, et plus précisément ses oreilles. En plan de loin, ses oreilles sont parfaites. Mais quand le plan est sur lui, son oreille gauche est abîmée. Dans le plan sur Simba, quand on voit Simba de haut, son ombre est bien présente. Mais dans le plan d'après, son ombre a fui. Lorsque Simba dit qu'il a faim, on peut voir les 3 compères les uns à côté des autres. Mais lorsque le plan vient juste sur Simba, Pumba qui était à sa gauche a disparu. Lorsque Timon montre comment on se nourrit d'insectes, l'insecte que Timon mange possède plus qu'une seule patte lorsqu'il l'a croqué. Mais dans la seconde qui suit, certaines de ses pattes ont réapparu. Lorsque Nala est cachée derrière les hautes herbes, ses yeux sont verts. Mais dans le plan d'après, ses yeux sont à nouveau revenus au bleu. Pendant l'amour brille sous les étoiles. Le reflet de Simba dans l'eau n'est pas très cohérent. Les rochers sur lesquels il se tient sont beaucoup plus proches de l'eau qu'ils n'apparaissent dans le reflet. Dans la scène où Rafiki montre le lac à Simba, Rafiki est tellement fort
qu'il arrive à écarter l'herbe à sa droite en la touchant, mais également l'herbe à sa gauche en ne la touchant pas. Lorsque Simba rampe jusqu'au bord de l'eau en s'attendant à voir Mufasa, le reflet d'un rebord sur son côté droit disparaît pour être remplacé par de hautes herbes. Dans la scène de Oula, on voit Pumba couché sur des fougères. Mais quand celui-ci prend la fuite avec Timon, eh bien, les fougères aussi ont pris la fuite. Toujours dans cette même scène. Quand Timon commence à danser le hula, nous pouvons voir comment il passe de rien autour du cou à avoir le collier traditionnel avec des fleurs. Voilà mes petits flocons pour ces forts accords sur le classique donc du Roi Lion. Alors bien évidemment, il en existe énormément, il y en a beaucoup. Il y en a certains que j'ai pas souhaité mettre parce que je trouvais que c'était un petit peu trop poussé. Enfin, il y a quand même beaucoup de secondes d'écart entre les faux raccords, on va dire. Donc je trouvais que c'était un petit peu trop poussé quand même. Néanmoins, si la vidéo vous a plu, faites-le moi savoir en me mettant un petit pouce ou un petit commentaire. Et puis là, je vais vous laisser du coup avec cette vidéo. Je vous souhaite une bonne journée. Je vous fais de gros bisous et je vous dis ciao!